Indake da·alni video-de YouTube kuliani ja·man ba YouTube channel-ko kuliani ja·mano na·a YouTuber ong·genchim ong·ode YouTube kuliani ja·mano maiko dakna nanga an·ching da·o nirangna mo. Dake skanggipa na·simangni YouTube channel-ko ba YouTube-ko click ka·bo ba open ka·bo. Indake ia noksiko logo nikenga. Ia noksiko ia angni logo-ko nikenga. Iako logo-ko click ka·bo. Dake na·simang logo-ko click ka·bo. Ia your channel gipako nikenga. Dake iako setting ka·kujagenchim ong·ode na·simangna iako mesokjaone iako. Iako mesokjawa. Da·o na·simang nikenga. Home, video, playlist, channel, ia about. About nikenga mo. Na·simangna iako setting ka·kujagenchim ong·ode na·simangna iako mesokjawane. Ripengrang, iako mesokjawa. Aro standard ong·e nikjawa mo, nang·ni YouTube channel-ko standard ong·e nikjawa ia dongja ong·ode. Dake an·ching iako setting ka·na gitara maiko dakna nanga an·ching da·o nirangna mo. Skanggipa na·simangni Chrome browser-ko open ka·bo. Chrome browser-ko open ka·bo mo. Chrome browser-ko open ka·bo, dake na·simang iano search ka·bo, YouTube ine search ka·bo ne. YouTube ine search ka·bo. Ia nikenga, dake na·simang iako click ka·bo, ia dot ge·gittamko. Ia dot ge·gittamko click ka·bo, skanggipa ia dot ge·gittamko. Dake iako click ka·e na·simang ia desktop nikengaba mo, desktop site nikenga, iako desktop site dake ra·bo. Dake. Dakeming aro ia dot ge·gittamko click ka·bo, ia dot ge·gittamko. Sorry. Ia logo-ko click ka·bo, ia logo-ko. Na·simang iano sign in ka·kujagenchim, Chrome browser sign in ka·kujagenchim ong·ode na·simang iako nikjawane, ripengrang. Iako nikjawa. Da·o na·simang nikengaba mo. Ia logo-ko nikengaba. Ia angni logo-ko nikenga. Ia logo dongjawane. Na·simang sign in ka·kujagenchim ong·ode, dakeming na·simang sign in ka·e ra·chengbo. Dakeming ia logo-ko click ka·bo. Dakeming na·simang ia your channel gipako nikenga. Iako click ka·bo. Da·ode indake najok. Dakeming na·simangna mesokatenga. Da·o na·simang iako nikenga mo, ia. Customize channel gipako nikenga. Customize channel-ko click ka·bo. Indake click ka·bo. Dakeming iano na·song settings nikenga, ia setting. Iako click ka·bo. Dake click ka·bo. Ini ja·mano na·simang ia off, na·simangni channel-o ia off ong·genchim ong·ode, off-ko mesokenchim ong·ode. Ian dake mesokenchim ong·ode, dake mesokenchim ong·ode, na·simang iako on ka·bone. Dake on ka·bo. Dake na·song iano save nikenga mo. Ia save nikenga, ia save nikenga, iako save ka·ataibo. Dake save ka·atbo. Ian na·simangna iano dake mesoken nokne. Iaba, iako setting ka·na skangde dongjachim, ia home, video, playlist, ia channel, about ia gimikan dongjachim. Da·ode, na·simangni YouTube channel nadoaignok da·ode dake standard ong·gnok. Da·ode ichi YouTube-chi angbo, YouTube-chi angbo. Da·ode. Dake na·simangni channel nadogenokne. Na·simangni channel dake nadogenok. Da·ode ia gimikan ong·katgenok. Standard ong·e nikgenokmo. Dake na·simangba iako setting ka·e ra·bomo, customize ka·e ra·bo, customize gipako sikdepo, ichi anga da·si mesokatjok, uko sikdepo, unode na·simangni YouTube, ian dake YouTube channel dake standard ong·e nadogenokmo. Dake da·alni video-de iasan. Sakantikon mitela.